Media bitung pancuru lo, lasi pini Forum for Hill Thomas State Movement ahin pen. Ini tum isi press meet, kai tu mana panak ko alam thela lo, lasi laso press meet, dua ko, jai je ko, dia putak mai jai je ko, ini tum pini lah. Apa jai ko jim pan, apa ni dak itu macam tong an pan dihin, kat sini pun po, ini tum Forum for Hill Thomas State Movement, one of the convener, James Hanse, as well as president of the All Party Hillsdale Conference, and Sona Singh Tirang. He also one of the conveners of the forum, and as well as the president of the ASDC, and Peter Tisu, one of the secretary of the forum, and as well as secretary of the All Party Hillsdale Conference. Mondolinghi, president, vice president, KSA, next to general secretary, women committee, PHLC, and member Lolita Krupi. She also members of the women committee, and I'm Gulson Bay, central committee SDC members. So detailed will be briefed by the convener, both the convener. First will briefed by the German the forum convener. Please. Bocor perfect lo. Bini labang so press meet. Niltum kangan ko alam thela boilo. Patu mihet niltum haflong. Mada NCL's Autonomous Council ACEM Mr. Develer Gorlosa parintum cetong dam lo. Kacetong dam alam thela boilo. Niltum non ladak Karbeng lo. East lapen West lapen NCL's District Thom Pangrum Pet Pen. Niltum non chingrum Pet Pen. Labang so Autonomous State mate hemprek Article 244A hangra pet nang pu labang so a song Forum for Hills Autonomous State Movement labang so forum bensi hanang tum damlo lapen forum a purpose objective abang kelalo niletum Karbi Anglong kedo ana song pen all parties pen political parties organization lapen NGOs, lapen intellectuals, lapen jungjung pen, pangrumpet pen si dito Autonomous State hangji, la puson, Karbi Anglong, NCL setame, puson hang hepin lang, lason pachingrum repin lang, sa minitum ke kaprek check, mata uniqueness abang ngalahilo dyan itum do, ana somapan, do ana political party pangrumpet pen si Autonomous State hangji, labang so song pen si itum chenglo, lapen patumi, Autonomous Council of the Mahasau, a Chief Executive Member, Mr. Develer Gorlosa Pensilong Dampen, nil to a memorandum, alang lepan bidamlo, la pen a memorandum along ketok, alam tigela puelo, alang itu ben setame. Autonomous Council of the Mahasau, atum benda, isi a session along cepa passport na, bill cepa passport na, Autonomous State Nangji, Walam tepen niltum hadak damlo, lapen memorandum, niltum pidamlo, lapen CM apan niltum kontainian bat do alang tupen cingki, cingwa, cetan, cimum, lapen. Labangso Autonomous State ke hang koson se ke hang tumijima, ke damtan kan plikebang bong hang lo seda, iltum kecok cinane dokok menajok, labangso hemprek itum pelong tek tedelo. Mune itum adak cisong naglo, aprang cipi naglo, mune itum kecari itum ta por cipi naglo, la pena ya tunga politik cedelo la bangso Autonomous State Movement pina jopinkan plike la si la bangso ke lost that la bangso ki virdet a movement apor itum cepadam na pedoksi putot not apor itum cipitura la bangso Autonomous State pelong venglo na pusi la bangso a bidi sore pen kenglok ang le pen 5 kilo chingwai lo la penala le ningarong pik nil tu manang attack long pen anak ASCC dolo APH HLC dolo la penitum women committee dolo HLC KNC dolo KSA dolo la song se youth wing dolo nil do panang attack lo apena kat chingrum apen ong dum according apen year kenam penapot he was very excited and he was very happy yesterday la pen express lo he expressed himself that la zona unity dolo pote Autonomous State kelong le deji alam away pusi alang litan nilu panang thanulo la pen alang li nil do panang thanang pari tunga lahelo nitum dak di Mahasau Autonomous Council penseta nanto ma move along
nang tu mga kedam manong ka chingrum lo mangke nang chera tan ke to dunji puselang ta pulo lapen alang lita ethelam dingi je il tum not dimasa lapen karbi itum ning siwe dolona ning siwe dong si do polote lapen itum do an da ke do communities and silsong ke do mar punon paite punon jimmy punon dimasa punon ba kaprek adibasi punon do an samich alang tum da pa chingrum po posi nang thak lo pen pura ada tusan tu da chingrum on pulo la sila chingrum pet pen si tu siwe da se yang tong jong si la bang so tono ma se hangdam te longji posi alang lihin pen da isi aning ke tepe di teman lam chang dong pidu lo da pen tu pia memorandum sami alang li lang po la pen chihang si alang tum lo sami la bang so bil chepo passport po pusi nang lam nang chichak dun lo la posi pini bang ke tum ke haladak memorandum ke thondam lagi salam thelo la pen alang lihin pen me se lam chak nang chipia posi di tum ninga rong lo posi pini la bang so a press meet bang ke ni tum kang ni lo la pen ke hang lo la hello jase men ni tum pini press meet long kaning ye polam thea bang ke ong o alam ke ni tum ave pini bang ke la pen next step ko pisi claim ni ma po bang ke ni tum chingwai bom lo chethan bom lo chimum bom lo la pen patumi ni tum isia lam pang da pot non ni do claim bo ji po bang ke dak kar beng long la pen answers ke do an a political parties organization KSA all factions the pen NGOs the pen club dolangte individual anapata hang pet se in depth discussion on autonomous state mane article 244 alama putha chingwai sarnang chethan sarnang walam niltu la so forum pen nitum hangji punitum chingwai lo la pen 15 ani le pedona pus chingwai lo seta non chelang sulo itum apor duri chet po aposi penabang pedo tekelo pedo delo seta me ako non apor apex itum patik tu po bang se ako opinion tu paji tu lo la pen ako nitum ako lam ni bison kam ni bison iklem mo je phane ning hang do la la so bang la hello non dak autonomous council hinido de Carbenglo Autonomous Council, La Pen, and Sil Autonomous Council. La sila both the council, both the council, la tum join isi association pedosi, join pedosi, la Pen including forum, atum chingrum si hala tum bil cepapas nangji Autonomous State aparman pu, labang so dan tum ke hangpon pedoji posi, netum mathalo, la Pen pini pangdakon lo. Nona bangke netum individual si hangbob. Carbenglo Autonomous Council, Isia Bill, La Pen, Dimasa Autonomous Council, Isia Bill. No next country banke, both the council, NCLs and Carbenglo, jointly isi session to number joint session. Di session dosi Autonomous State Nangji Pohadak Cepara Rapetning. La so bangta nitum no next step bang dampo, la sino na itum madan itum pachinilo. Lalo pini na itum panitum kethan. Ji polam the bangke la sinon nili tum claim rap itu masar lo the joint convener alang li Sunar Singh Terang XCM Autonomous Council Carbenglo alang li of Dima Hasau atum benda isi a session along cepa passport la bill cepa passport la Autonomous State Nangji polam thepen niltum hadak damlo la pen memorandum niltum pidamlo la pen CM upon itum Hontanian bat do alang tu pen chingki chingwa chethan chimum lapen la bangso Autonomous State ke hang goson se ke hang tu mijima ke dam tang kan pli ke bang bong hang lo seta itum ke chok china ne do pok mana jok la bangso a hemprek itum pelong tek tedelo moni itum adak che song nak lo aprang chipi nak lo moni itum ke charlie itum ta por chipi nak lo la pen ajang tu ke por tek tedelo la bangso Autonomous State movement pina jok kan pli ke la se la bangso ke lost that labang so kivir that a movement apor itum cipadam nak peroxid putot non apor itum cipitura labang so Autonomous State pelong veglo nan pusi labang so bidi sore pen chenglok ang le pen ching kilo ching wailo la penalang le ningarong pick nil tu manang attack long pen hadak ASCC dolo APH HLC dolo la pen itu ma women committee dolo HLC KNC dolo KSA dolo la song se youth wing dolo nil ru panang attack long apena ka chingrum apen ong dung according to the year kedam penapot he was very excited and he was very happy yesterday la pencha express lo he expressed himself that la zona unity dolo pote Autonomous State kelong le de ji alama we pusi alang litan nilu panang than lo
la penalangli nyel to manang ka thanang pari dung lai lo ni tu dak dima sao termas council penseta nang tu ma move along nang tu ma ke dam along ka chingrum lo mangke nang chira tang ke to dunji puselang ta pulo la pen alangli ta ethelom ninge je il tum no dimasa la pen karbi itu ning siwe dolona ning siwe dong si do polote la pen itum do an dak ke do communities and silsong ke do mar punon paite punon jimmy punon dimasa punon ba kaprek adibasi pun do an sami alang tum ta pa chinglum po posi nang thadulo pen pura anatu sa tu chinglumon pulo la sila chinglum pet pen yose itu siwe da se yang tong jongsi labang so autonomous state hangdam te longji posi alang lihin pen da isi aning ke the pen di domar lam chang no lo ka pen tum ke pia memorandum sami alang li lang po la pen chihangsi alang tum long sami labang so bil chepo passport ko pusi nang lam nang chichak dulo la posi pinia bang ke tum ke haladak memorandum ke thondam lagi salam thelo la pen alang lihin pen mesen lam chak nang chipia posi di tum ninga rong lo posi pini labang so a press meet abang ke nitum kang ni lo la pen ke hang lo la hello da semen nitum pini press meet long kaning ji polam thia bang ke ong o alam ke nitum awe pini abang ke la pen next step ko bisi claim mi ba po bang ke nitum chingwai bom lo chethan bom lo chimum bom lo la pen patumi nitum isia lampang dak pon non nitum claim body po bang ke dak kar beng long la pen answers ke do an a political parties organization KSA all factions the pen NGOs, the pen club, dolangte individual, anapanta hang pet say in-depth discussion on autonomous state. Mane Article 244 alama puta chingwai sarnang chetan sarnang polam niltum laso forum ben nitum hangji punitum chingwai lo la pen 15 ani le pedona pusi chingwai lo seta non chelang solo nitum apor duri chet po aposi pena bang pedo tekelo pedo delo seta me ako non por apex itu patik tu po bangsa aku opinion tu paji tu lo lapan aku ni tu aku lam di mison kam di mison iklim mo dia pan ning hang do la la so bangla hello non that autonomous council hini do de Karbiang autonomous council lapen NCL autonomous council la sila both the council de both the council latum join isi association pedosi join pedosi lapan including forum atumen chingrum se halatum bill chepapas nangji autonomous state apartment pu labang sodan tum ke hangpon pedoji pusi netum mathalo lapen pini pangdak polo nona bangke netum individual se hangbo Karbiang autonomous council isia bill lapen dimasa autonomous council isia bill no next can be bangke both the council NCLs and Karbiang Long jointly isi session donang bodum joint session di session dose autonomous state nangji buhadak ceparai rap penting la so bangta nitum no next step bang dampo la si nona itu mada tum pacini lo la lo pini nang tum pan itum kethan ji bolam the bangke la si non nili tum clamra rap itu masar lo the joint convener alangli Sonar Singh Terang XCM autonomous council Karbiang Long alang lihin ben same ako kebetulan pon jepangsi apor pila Kira pet itu joint convener hamsi so pen chenglok pu tisu so general secretary pen women committee general secretary pen KSA ACC bangku korte itu pen injil itu kadoi moe tame itu convener kai pen penan tahan pacini lo to press meet lo pin conference pa lo lam thebla lo itu gache song ang ding tum bai bom lo param for hills autonomous movement itu seng det pen itu rally pa dolo pen non at council of pantame local body ba local authority itu authority pantame itu isu buthak alam don alam thike ninje bom individual ba cm tame nai public meeting ko ba lo aplik tame ninje bom tame kona ba platform para to authority ki ching ninje ya dim ki punaya dim la session along tami ala to bill pon resolution papas ponsi asam gopen ko tami lupali nangpo lapen ke atu mehet tami itu di masa autonomous council la CM akai de bolal golor sa pada itu citong dam lo dalam tabi apodang cipi pen ala limwen tami than lo ontai ni bak alang puri tu memorandum alu than tokji dan puri de tami alang tami penan alang li ke alam thi ke kecing hon alam thi
longri ke cikon alam te ke song ne alam te bang tami alam tami itu ma anu tami ningje lo alam tami curu par lo lapin ke lam chak ta dulu ke song bang itu mining siapa ke song ponsi ke bang bong por tami ke cerap ke citu bagi dilitum nahi ben tami dovek pu la solam chak tami alang lidu ponlo lapin ke tu cingwai pon po klem po nang kali tembak ke lam tani kan pikep kali bang long yang silang di masa distrik Ambong kei ki sung ke boy apran damulo avia phiki pidang lo jail ki jang penceng lo hai bang itu piglo alal tamila subang cikimu la sila non bake la sukai subagi unitedly tu fight na pen pacum pona itu bak di masa karbi pucol kailo kei ka prek betul ciklung ponsi tu claim ponu prote chun beg dia tel lagi 240 article ke di parliament commitment la bang implement beg nang pola bang ke sa jirta ding piglo la pacun beg nang po lalu itu kali dalam la sobata bake ko itu kama tha pon tami la lo be tami than lo je ka nona tami tu nona ka chinglung de ba claim pora pe di pol chingki chi tha tami patep ulong le lang tami isia lo foram lo isia alo ame lo chingwai ra pet be si ala tu tami itu nona chi tong dun pen claim pora pe na pulam chak du ka isia la foram long tami tum dora pe long prote bi par pola so se tu ja kong ke pon pu ke bang bom potam la so se tu si song che claim ponun po pusining thedam ke bang bom problem tami tum so dat si deng pon bang deng ang deng so si deng pon bom lo non he tami tum memora bitum ki pi putami alang itu tami lahai ke deng pon nang bang ke apor de tum khot de rason lo ki klo jon ba apor tami tum ki pi pon lo ase ba je ding le ki chok chede po bati la sia pa chunli pro te dak kai bang lo tum las kausel la so sia ba kai tum pen cheng lo ala tuma akoli ke tum pen atau sensor ding ni pen sia so bang prabjin pen deng pon nang po resolution deng pon nang po lapen ke di mahasau di otolas council la long tami ala to tami prabjin men deng podang po kasi itu asong hi tami parami tami kikloyon la pan se itu ma por si people lo la pelu plong te la song bong ka development ko son ko di alam tu initiative alam ni chok ke chok chelo bate alam tu da sincerity to si pakla da po atibal kadu ko be elected bud abang photo bet atami MSC ben chenglo MLA punon parliament MP punon alam tumsi hala da ko be la crown long ke polamiti ala sagulo bangke ala tu main part ala tu tame deng ponang po la subang sala tum sendiri kasi nili tum ina presmi la chihek peng la halo ma port of plate tame ko chithan pon thubom na ke bang problem dai tum ka chingwai pon bom po la penke atu mihet ai itu gorlo sa khai phan sia ma khai phan la chitong nam ke tu phan ning sapu bang ning arong pik ji kuda ko po alang lia port ke chipi pen lam thenang ke chip lam chang na chipi dun pen kado betang ke claim pon make ningarong pigla bangke rasala kami press media ahin ketemu sebenarnya suruh pon ma